A veces abres los ojos y el pecho ya está apretado, sin saber bien por qué. Tal vez cargas rutinas que ahogan el alma, cuentas que roban el sueño, o una puerta cerrada que duele cada mañana. No estás solo. Muchos hemos sentido lo mismo antes de ver un nuevo capítulo cuando Dios tomó la palabra primero. Y si hoy la oración fuera el punto donde cambia la perspectiva, no cuando todo esté resuelto, sino ahora en fe, solo por hoy, no es debilidad, es obediencia en el día corto, fe en el paso siguiente. El maná era diario, la misericordia es nueva cada mañana. Lamentaciones 3, 22, 23. Si te levantas a orar una vez con todo el corazón, puede ser el día en que rompas procrastinación espiritual. No prometo circunstancias perfectas, prometo que Dios honra sinceridad. Un antes y un después puede ser actitud, no solo escenario. Levántate en fe, no en carne. Cristo es tu descanso también. Apoya el canal. Comenta hoy, si tomas un día de encuentro intencional. Comparte, prepara tu espacio. Agua si la necesitas. Luz tenue, celular en silencio. Si puedes, arrodíllate. Si no, mano en el pecho, respira hondo. Dios mira el corazón. Tu voz temblorosa es válida. Dios escucha intención, no solo claridad. El alba no es casualidad, es recordatorio de que sus promesas renuevan. Este momento es sagrado aunque dure poco. Calidad sobre cantidad. Un minuto rendido vale más que una hora distraída con prisa santa falsa. Lo que viene después del Padre Nuestro en silencio también es oración. Un instante de quietud. Reconoce que el dueño del alba vela por ti. Cuenta una promesa bíblica antes de contar tus problemas. Ordena el alma. La fe matutina no es volumen, es dirección del corazón hacia arriba. El amanecer es invitación, no juicio. Vuelve a empezar con esperanza. Antes de seguir, afirma en silencio que la misericordia de Dios ya camina delante de ti. No necesitas tener todo resuelto para acercarte al trono con sinceridad. Elige una promesa y repítela en voz baja antes de abrir redes. Habla con Dios como quien habla con quien ya ganó la batalla por ti. Respira despacio. Este día es un regalo que Dios entrega otra vez. Hoy puedes elegir escuchar primero al Creador antes que al celular. Invita a tu mente a alinearse con lo que el cielo ya declaró sobre ti. Recuerda, el enemigo odia que pronuncies el nombre de Jesús al despertar. Hoy puedes bendecir lo que ayer te irritó. Eso también es victoria. Deja que el primer suspiro del día sea gratitud, no queja automática. Dios no se cansa de tu voz matutina. Acércate sin vergüenza. Antes de exigirte productividad, pide al Padre sabiduría para el día. Cierra los ojos un instante y deja que el Espíritu ordene el primer pensamiento. Suelta el hombro tenso. El Padre sostiene lo que tú no puedes controlar. La vigilia santa no es miedo, es priorizar al Espíritu antes que el ruido. Tu habitación puede ser santuario, aunque el mundo espere afuera. No necesitas escenografía perfecta, necesitas verdad en la garganta. Esa decisión de un día, un paso real, puede ser la chispa que encienda constancia sin agotarte en promesas imposibles. Hay decisiones que parecen pequeñas, pero cambian el clima entero del alma, y cuando la fe no tiene herramienta, la madrugada se vuelve cansancio. ¿Qué pasaría si esta noche dejaras de improvisar y aprendieras a orar con método bíblico y corazón rendido? La poderosa oración de las 3 de la mañana para sentir el poder de Dios. En este libro vas a aprender a invocar la presencia de Dios con claridad, a transformar preocupación en súplica alineada a Escritura y a sostener un hábito santo que acompaña tu proceso. Encuentro íntimo antes del ruido. Haz clic en el primer comentario fijado para descargar el libro digital. La mayoría conoce la teoría de la oración,
pero pocos practican la hora que multiplica escucha y paz. No esperes a sentirte perfecto. Necesitas obediencia hoy. Descárgalo ahora como acto de fe y recibe dirección práctica para caminar distinto antes de que amanezca otra vez sin rumbo. Sigue este hilo sin soltarlo. La vigilia no es castigo, es invitación a priorizar al Espíritu. Salmos 63. 6. Recuerda que hubo quien meditó en Dios cuando la noche aún no hablaba. El despertar puede ser encuentro, no tortura. Cuenta promesas antes que problemas. Permanece bajo cobertura del Altísimo. Gracia, fe y obediencia ordenan el día. Hoy cambia el método. Menos queja al abrir los ojos, más alabanza, menos temor repetido, más profecía bíblica sobre tu vida. Si estás listo, hablamos con el Padre. Esta oración es larga porque tu alma necesita tiempo para soltar, pedir y recibir. Sin prisa, deja que cada frase habite. Repite un amén suave si lo sientes. Si vienen lágrimas, son lavado. Si llega paz al pecho, es el Espíritu cercano. Padre Celestial, Dios Todopoderoso, Rey del universo y Señor de mis mañanas, me acerco a ti en el nombre de Jesús. Con gratitud por este nuevo amanecer que muchos desearon tener y no alcanzaron. Tú eres el Dios que no duerme ni se adormece, Salmos 121:4, y sin embargo me invitas al descanso confiado. Hoy te adoro porque eres santo, eterno, fiel y bueno. Ante ti se inclinan los cielos y la tierra, ante ti se inclina mi orgullo cuando recuerdo quién eres tú. Señor, te alabo porque tu misericordia no tiene fin y tus promesas no tienen fecha de vencimiento. Eres el Creador que midió el mar con la palma de la mano y el que cuenta los cabellos de mi cabeza. Eres justo y misericordioso, lento para la ira y grande en amor. No hay nadie como tú que sostiene al caído, levanta al oprimido y pone mesa en medio del enemigo cuando decide honrar a sus hijos. Dios de los ejércitos celestiales, declaro que tú eres mi refugio y fortaleza. Salmos 46:1. Declaro que tu nombre es torre fuerte a la cual corre el justo y es salvo. Proverbios 18:10. Te adoro con todo lo que soy, con lo que aún duele y con lo que aún no entiendo. Llena este lugar, sea mi cuarto, mi cocina o el asiento del auto antes de arrancar el día, con tu presencia. Que tu gloria no sea un concepto lejano, sino una realidad cercana que ordene mis pensamientos. Cantaré de tu poder, aunque mi voz tiemble, porque la adoración no depende de mis emociones perfectas, sino de tu fidelidad perfecta. Tú eres el Dios de Abraham, Isaac y Jacob, el Dios vivo, no una idea muerta. Por eso hoy al despertar, elijo postrarme ante ti no por miedo, sino por amor reverente. Tú vales más que cualquier plan que yo intente construir sin consultarte. Y ahora, Padre, quiero presentarme delante de ti en gratitud profunda. Gracias porque me diste vida, salud, aire, una nueva oportunidad de arrepentirme, de amar, de perdonar y de comenzar otra vez. Gracias por Jesús, mi Salvador, mi justicia, mi paz. Gracias por el Espíritu Santo que me guía a toda verdad y me recuerda lo que Cristo dijo. Gracias por mi familia, aunque imperfecta, por el techo, aunque modesto, por el trabajo, aunque exigente, por la iglesia, aunque humana. Gracias porque en medio de pruebas pasadas no me dejaste solo. Aun cuando caminé en incredulidad o en queja, tu mano me sostuvo más de lo que merecía. Gracias por los alimentos, por la ropa, por la posibilidad de estudiar, de trabajar, de servir. Gracias por perdonarme cuando fallé y por levantarme cuando me hundí. Gracias porque tus caminos son más altos que los míos y tu visión alcanza lo que yo no veo. Como dice tu palabra, toda buena dádiva y todo don perfecto desciende de arriba del Padre de las luces. Santiago 1:17. Hoy reconozco que lo que tengo de bueno viene de ti, y lo que me falta tú lo puedes proveer en tu tiempo.
No te agradezco solo por lo que espero que hagas, sino por lo que ya hiciste en la cruz, en la tumba vacía, en la ascensión y en la promesa del regreso. Mi futuro está seguro en ti, aunque el presente tiemble. Padre, también te doy gracias por la paz que sobrepasa todo entendimiento, aun cuando no la sienta del todo todavía. Creo que está en camino porque tú no mientes. Gracias por los amigos verdaderos, por las personas que oran por mí aún sin saber todo mi proceso. Gracias por la Biblia que me corrige y me consuela. Gracias porque el día que hoy comienza puede ser distinto si tú conduces mis pasos. Te doy gracias por la luz que asoma y por la fe que aún respira en mí. Gracias por la palabra que corrige sin destruir y consuela sin engañar. Gracias, Padre, porque tu amor no depende de mi estado de ánimo al despertar. Te doy gracias por Jesús, ancla de mi gratitud en cada mañana. Gracias, Señor, porque tu fidelidad camina delante de mí cuando yo aún dudo. Gracias porque no me dejaste sin testimonio aún en temporadas duras. Acabas de entregar este día al Señor antes de que empiece. Eso es sabiduría. Lo que acabas de declarar en alabanza es fuego santo, pero el día intentará apagarlo. ¿Qué pasaría si reforzaras tu vigilia con enseñanza clara y pasos prácticos? La poderosa oración de las 3 de la mañana para sentir el poder de Dios. En este libro vas a aprender a mantener la llama viva, a resistir distracción y a transformar la oración en estilo de vida. Haz clic en el primer comentario fijado. La mayoría ignora la magnitud de esta hora. Rétate a descargarlo hoy. Tu próxima madrugada puede ser distinta. Señor, en este momento de mañana quiero recordar promesas que alimentan mi fe, que los que confían en Jehová son como el monte de Sión, que no será removido, sino que permanece para siempre. Salmos 125:1. Quiero recordar que aún el pájaro tiene nido y el zorro guarida, pero el Hijo del Hombre no tenía dónde recostar la cabeza, y aún así obró redención. Cuanto más tú proveerás lo necesario para mi camino, cuando pongo primero tu reino. Mateo 6:33. Gracias porque tu amor no se mide con mi rendimiento de ayer. Gracias porque puedo confesar sin miedo, porque no hay condenación para los que están en Cristo Jesús. Romanos 8:1. Gracias por la sangre que limpia, por el nombre que salva, por el Espíritu que transforma. Hoy elijo empezar el día bendiciendo tu nombre antes que amplificar mis problemas. Te adoro, Jesús, porque mereces el primer lugar en mis pensamientos hoy. Cantaré de tu poder. La mañana es tuya antes que sea mía. Alabo tu sangre que limpia, tu verdad que libera, tu espíritu que guía. Te alabo, Jesús, porque tu gracia alcanza donde mi fuerza no llega. Te exalto, Señor, porque venciste la tumba y vences mis miedos pequeños. Declaro tu señorío sobre cada habitación de mi mente y de mi casa. Cantaré tu fidelidad, aunque la garganta tiemble. Tú no cambias. Te alabo, Salvador, porque sin ti nada tiene sentido duradero. Te alabo, Cristo, porque tu nombre es refugio cuando la mente se acelera. Honro tu nombre sobre mi trabajo, mi familia y mis decisiones de hoy. Te glorifico, Jesús, porque en ti tengo futuro, aunque el pasado pese. Te alabo porque en tu presencia hay plenitud de gozo al despertar. Te alabo, Jesús, porque eres el autor y consumador de mi fe, y donde tú entras, la oscuridad cede. Mi boca te alaba, eres Rey eterno, no idea pasajera de consuelo. Te exalto, Dios vivo, porque eres el mismo ayer, hoy y por siempre. Te adoro, Jesús, porque mereces el primer lugar en mis pensamientos hoy. Cantaré de tu poder, la mañana es tuya antes que sea mía. Alabo tu sangre que limpia, tu verdad que libera, tu espíritu que guía. Te alabo, Jesús, porque tu gracia alcanza donde mi fuerza no llega.
Te exalto, Señor, porque venciste la tumba y vences mis miedos pequeños. Declaro tu señorío sobre cada habitación de mi mente y de mi casa. Cantaré tu fidelidad, aunque la garganta tiemble. Tú no cambias. Te alabo, Salvador, porque sin ti nada tiene sentido duradero. Te alabo, Cristo, porque tu nombre es refugio cuando la mente se acelera. Honro tu nombre sobre mi trabajo, mi familia y mis decisiones de hoy. Te glorifico, Jesús, porque en ti tengo futuro aunque el pasado pese. Pero, Padre, también debo presentarme en humildad, reconociendo mis fallas. He ansiado lo sobrenatural como espectáculo y olvidé que tú habitas en lo sencillo, obediente. He despertado a veces con murmuración antes que con alabanza. He guardado rencor, hablado de más, sido duro donde debí ser tierno. Perdóname por duplicidad y por buscarte con los labios si el corazón estaba lejos. Limpia mis pensamientos. Enséñame a reconocer la voz del enemigo cuando susurra derrota al amanecer. Perdona juicios apresurados, celos, codicia disfrazada de necesidad. Si he ofendido, dame valor para reparar. Si me ofendieron, ayúdame a soltar la cuenta. Mateo 6, 14, 15. Acepto tu perdón y tu poder para cambiar, y ahora, Padre Santo, vengo contra las fuerzas de oscuridad. En el nombre de Jesús, renuncio a espíritu de pesadez, amargura, estancamiento y miedo cronificado. Renuncio a patrones familiares de fracaso sin autoridad sobre mi nombre en Cristo. Corto cadenas de palabras malditas sobre mi vida, trabajo, matrimonio, hijos, salud y futuro. Declaro que Cristo me redimió de la maldición de la ley. Gálatas 3:13, y que en la cruz los principados fueron desarmados. Colosenses 2:15. Rompo acuerdos con queja, victimización e incredulidad práctica. Cubro mi casa en fe con sangre de Cristo. Que tus ángeles acampen alrededor de los que te temen. Salmos 34:7. Padre, presento peticiones con detalle, en protección, cobertura sobre familia, hijos, cónyuge, padres, hermanos y amigos, que ninguna trampa prospere. Salmos 91:11. Cerco de fuego alrededor del hogar, en salud, cada dolencia y batalla mental. Cristo llevó enfermedades. Mateo 8:17. Por sus heridas fuimos sanados. Pedro 2:24. Isaías 53:5. En finanzas, provisión, trabajo digno, deudas que bajen, sabiduría. Malaquías 3:10, Filipenses 4:19. En relaciones, sanidad sin negar verdad, palabras que edifican. Efesios 4:29. En propósito, guíame. Cumple Jeremías 29:11. Confío en ti de todo corazón. Proverbios 3:5-6. Repito en fe, Jesús es mediador, tu palabra es verdad. Avance donde haya oposición, perseverancia donde haya silencio, victoria en tu nombre. Padre, guarda en tu pecho lo que hoy presenté con lágrimas o con fe silenciosa. Dios fiel, afianza lo que pedí alineado a tu palabra y aparta lo que no conviene. Padre, fortalece lo que oré en secreto, para que dé fruto en público en tu tiempo. Señor, que lo pedido hoy honre tu nombre aunque el camino sea distinto al mío. Dios misericordioso, escucha el gemido que no convertí en palabras todavía. Señor, sostiene mis pasos cuando la respuesta tarde más de lo que yo quisiera. Padre, une mi voluntad a la tuya en cada petición que aún no entiendo del todo. Padre, sostén cada petición con tu mano fuerte y confirma tu respuesta en el tiempo justo. Señor, aparta distracciones para que no robe lo sembrado en esta oración. Señor, confirma cada súplica con tu voluntad buena y tu tiempo perfecto. Jesús, intercede tú donde mis palabras se quedan cortas. Tú sabes lo que necesito. Padre, que tu paz rodee cada petición como cerco de fuego alrededor de mi alma. Padre, honra mi fe honesta más que mis frases largas. Mira el corazón. Señor, sella con tu espíritu lo que hoy dejé en el altar del despertar. Dios de pacto, recuerda tu promesa cuando yo olvide y tiemble.
Hay cargas familiares que duelen en la madrugada, y el enemigo quiere que creas que estás solo. ¿Y si Dios te diera una forma de orar que fortalezca a los tuyos sin manipulación ni miedo? La poderosa oración de las 3 de la mañana para sentir el poder de Dios. En este libro vas a aprender a invocar fe en medio del dolor, a pedir con esperanza real y a descansar en promesas. Descarga desde el primer comentario fijado. La mayoría ora sin dirección en esta hora. Rétate hoy. Acto de fe antes de que anochezca otra vez la desesperación. Ahora declaro mi fe sin titubeos. Soy hijo amado. Tu bondad me persigue. Salmos 23, 6. El enemigo no tiene la última palabra. Lo que prometiste, eres poderoso para hacerlo. Romanos 4, 21. Mis palabras alineadas a la Biblia tienen autoridad en fe. Hoy creo mesa en presencia de enemigos. Mis pasos los ordenas tú. Decreto que la ansiedad no gobernará mi agenda. Profetizo fruto, paz, dirección y sanidad donde puse mis manos en ti. Declaro que el amor de Dios vence mi pasado. La sangre de Jesús habla mejor que la acusación. Hebreos 12, 24. Sobre esta fe construyo mi futuro. Ahora intervengo a favor de mis seres queridos. Padre, presento a mi familia ante tu trono. Salud, salvación, sabiduría y unidad. Pon tus ángeles alrededor de quienes viajan, estudian, trabajan de noche o cuidan bebés exhaustos. Bendice amigos en crisis y vecinos que aún no te conocen. Que este hogar sea luz. Intercedo por quienes me hirieron, justicia santa, no venganza. Arrepentimiento donde toque. Liberación para perdonar. Fortalece pastores, misioneros y líderes cansados. Consuela enfermos en hospitales y quienes lloran solos. Padre, extiendo la oración a niños con hambre y ancianos olvidados, a quienes perdieron empleo y sienten vergüenza al levantarse. Pon manos sanadoras sobre matrimonios al borde de la separación. Da sabiduría a quienes están entre orgullo y perdón. Guarda conductores, médicos y maestros. Bendice quienes trabajan de noche. Te pido por naciones en conflicto, paz en mis calles, autoridades que ejerzan justicia sin crueldad. Fortalece la iglesia como sal, luz y refugio. Levanta jóvenes con hambre de pureza y adultos con humildad para aprender otra vez. Presento a quienes oran solas, cuidan enfermos en casa, padres agotados, viudas y viudos con vacío enorme. Sé compañía cercana. Donde haya adicción, libertad, depresión, consuelo, deuda, estrategia honesta. Que tus ángeles acampen alrededor de los que te temen. Salmos 34, 7. Si debo ser respuesta para otro, dispón tiempo, recursos y palabras. Quiero corazón semejante al tuyo. Sigo por quienes batallan adicciones ocultas, por adolescentes confundidos por redes, por adultos mayores solos. Bendice quienes sirven en hospitales, comisarías, escuelas y campos. Fortalece sus manos. Te presento a quienes esperan un hijo, duelen una pérdida o extrañan su tierra. Sé pan diario y dirección en cruces de caminos. Abre obras que glorifiquen a Jesús. Clamo por unidad de la Iglesia, discernimiento ante doctrinas extrañas, pureza ministerial, restauración donde hubo escándalo, justicia donde hubo abuso. Protege niños e indefensos. Te pido por quienes firman papeles difíciles, enfrentan juicios, inician tratamientos, dan a luz o buscan empleo. Tu paz en esos umbrales. Cierra puertas equivocadas con firmeza gentil. No olvido prisión, rehabilitación y arrepentimiento verdadero. Fortalece a quienes perdonan y reparan lazos rotos. El enemigo no callará mi boca con cansancio. Tú sostienes al justo. Salmos 55, 22. Continúo presentando delante de ti a quienes viven de alquiler, con miedo al desalojo, a quienes emprendieron con deuda y necesitan clientes honestos, a artesanos y obreros, cuyas manos duelen, pero siguen sirviendo a sus hogares. Abre puertas legales,
contratos justos y descanso sabio para no quemar el cuerpo que tú diseñaste. Intercedo por escuelas y universidades. Protege la mente de los jóvenes de ideologías que niegan tu diseño. Levanta educadores con carácter y paciencia. Por barrios ruidosos donde la violencia asoma, envía obreros de paz, testimonios valientes y autoridades íntegras donde corresponda. Te pido por quienes preparan alimentos para muchos, por enfermeras en turnos largos, por bomberos y rescatistas, por quienes limpian calles y hospitales. Honra lo humilde, enséñanos a no despreciar lo que tú miras con amor. Por la misión en tierras lejanas y por misioneros cansados que extrañan familia, sé su hogar invisible. Por traductores de la palabra y por quienes graban mensajes para el hambre espiritual, multiplica fruto. Donde haya división heredada, hermanos en pleito, iglesias en contienda, trae sanidad que empieza con arrepentimiento y termina en mesa compartida. Donde haya silencio de Dios percibido, fortalece fe hasta que llegue la respuesta en tu tiempo. Sigo delante de tu trono por quienes cuidan personas con discapacidad sin descanso, por quienes viven lejos del país natal enviando remesas, por estudiantes que trabajan y estudian al mismo tiempo. Da resistencia noble, sueño reparador cuando toque dormir, y alegría pequeña que sostenga el ánimo. Presento a quienes han sufrido abuso espiritual en ambientes religiosos tóxicos. Sana la imagen distorsionada del Padre, guía hacia comunidad sana, aparta de manipulación. Por creyentes nuevos que tropiezan con culpa falsa, enséñales el Evangelio completo de gracia. Te pido por inventores y creadores que usen dones para bien común. Por jueces y abogados que busquen justicia, por periodistas que digan verdad con ética, en cada oficio que Cristo sea honrado aún en lo secular, por el medio ambiente que cuidamos como mayordomía, por animales en sufrimiento innecesario, por comunidades vulnerables al clima extremo, sabiduría humana y misericordia divina trabajando juntas donde sea posible. Declaro que mi intercesión no es vanidad, es acto de amor que tú recibes. Sigue inclinando oídos y manos hacia cada nombre que hoy elevo, conocido o secreto. Cuando la guerra interior es fuerte y la vigilia se siente castigo, ¿qué pasaría si aprendieras a encontrar a Dios sin superstición ni culpa falsa? La poderosa oración de las 3 de la mañana para sentir el poder de Dios. En este libro vas a aprender a orar con libertad, a sostener esperanza y a caminar sin agotarte en religión vacía. Descarga en el primer comentario fijado. No esperes a estar perfecto. Rétate hoy. Fe práctica antes de otra noche en blanco. Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales. Presento de nuevo mis miedos. Prefiero honestidad contigo que fe fingida. Pido discernimiento para distinguir tu voz de la prisa y del miedo. Profetizo descanso profundo cuando llegue la noche, sin culpa que robe el sueño. Te alabo, Jehová, porque tu misericordia es nueva y tu fidelidad me sostiene al amanecer. Enséñame a caminar despacio contigo, aun cuando el mundo exija prisa. Creo que obrarás lo imposible cuando yo obedezca lo pequeño que me pides. Te doy gracias por lo invisible, ángeles de guarda, convicción, consuelo secreto. Confieso que sin ti nada prospera de verdad. Contigo lo ordinario puede ser santo. Suelto la prisa que roba paz. Elijo escuchar antes que reaccionar. Sigo creyendo en restauración que no niega justicia ni glorifica el abuso. Que mi casa sea lugar de alabanza, no de murmuración disfrazada. Elijo perdonar de nuevo, no por sentimiento, sino por obediencia a tu mandato. Que este día traiga oportunidad de servir a alguien que tú pongas en mi camino. Te confieso, Señor, necesito de ti más de lo que suelo admitir en voz alta. Gracias, porque tu bondad no se agota cuando mis fuerzas sí se agotan.
Cubro con tu paz el primer pensamiento del día. No dejaré que el enemigo lo robe. Que el Espíritu guíe mis decisiones prácticas, horarios, palabras, prioridades. Decreto que el enemigo no escribe el guión final de mi familia. Tú sí. Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella. Que mi lengua sea puente de bendición y no eco de queja hoy. Renuevo mi alianza de gratitud. Primero tus promesas, después mis planes. Fortaléceme donde soy débil, humíllame donde soy soberbio, todo para equilibrio santo. Presento de nuevo mi trabajo como altar honesto donde tú seas glorificado. Declaro que mi identidad está en Cristo, no en el rendimiento de ayer. Declaro otra vez que tu palabra no vuelve vacía y que este día caminaré en obediencia. Cubro con sangre de Cristo mis pensamientos y las puertas de mi casa en este día. Creo que ordenas mis pasos, aun cuando el mapa humano no cuadre todavía. En fe, profetizo que lo que pedí en tu nombre encontrará respuesta en el tiempo justo. Perdona donde fui duro, ablanda mi corazón para amar como tú amas. Agradezco el aliento, la vista, las manos, mayordomía que no daré por sentada. Hoy elijo obediencia pequeña antes que discursos grandes sin vida. Pido sabiduría para hablar poco y decir lo que edifique. Proverbios 10:19. Sostengo en fe lo que aún no veo, porque tú eres fiel hasta el fin. Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella. Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales. Renuevo mi alianza de gratitud. Primero tus promesas, después mis planes. Que el Espíritu guíe mis decisiones prácticas, horarios, palabras, prioridades. Cubro con tu paz el primer pensamiento del día. No dejaré que el enemigo lo robe. En fe profetizo que lo que pedí en tu nombre encontrará respuesta en el tiempo justo. Fortaléceme donde soy débil, humíllame donde soy soberbio, todo para equilibrio santo. Hoy elijo obediencia pequeña antes que discursos grandes sin vida. Te alabo, Jehová, porque tu misericordia es nueva y tu fidelidad me sostiene al amanecer. Decreto que el enemigo no escribe el guión final de mi familia. Tú sí. Te confieso, Señor, necesito de ti más de lo que suelo admitir en voz alta. Declaro otra vez que tu palabra no vuelve vacía y que este día caminaré en obediencia. Te doy gracias por lo invisible, ángeles de guarda, convicción, consuelo secreto. Que este día traiga oportunidad de servir a alguien que tú pongas en mi camino. Perdona donde fui duro. Ablanda mi corazón para amar como tú amas. Confieso que sin ti nada prospera de verdad. Contigo lo ordinario puede ser santo. Pido discernimiento para distinguir tu voz de la prisa y del miedo. Sostengo en fe lo que aún no veo, porque tú eres fiel hasta el fin. Pido sabiduría para hablar poco y decir lo que edifique. Proverbios 10:19. Declaro que mi identidad está en Cristo, no en el rendimiento de ayer. Creo que obrarás lo imposible cuando yo obedezca lo pequeño que me pides. Presento de nuevo mi trabajo como altar honesto donde tú seas glorificado. Elijo perdonar de nuevo, no por sentimiento sino por obediencia a tu mandato. Que mi casa sea lugar de alabanza, no de murmuración disfrazada. Creo que ordenas mis pasos, aun cuando el mapa humano no cuadre todavía. Profetizo descanso profundo cuando llegue la noche, sin culpa que robe el sueño. Presento de nuevo mis miedos. Prefiero honestidad contigo que fe fingida. Cubro con sangre de Cristo mis pensamientos y las puertas de mi casa en este día. Agradezco el aliento, la vista, las manos, mayordomía que no daré por sentada. Gracias, porque tu bondad no se agota cuando mis fuerzas sí se agotan. Que mi lengua sea puente de bendición y no eco de queja hoy. Sigo creyendo en restauración que no niega justicia ni glorifica el abuso. Enséñame a caminar despacio contigo, aun cuando el mundo exija prisa. Suelto la prisa que roba paz. Elijo escuchar antes que reaccionar.
Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella. Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales. Renuevo mi alianza de gratitud, primero tus promesas, después mis planes. Que el Espíritu guíe mis decisiones prácticas, horarios, palabras, prioridades. Cubro con tu paz el primer pensamiento del día. No dejaré que el enemigo lo robe. En fe profetizo que lo que pedí en tu nombre encontrará respuesta en el tiempo justo. Fortaléceme donde soy débil. Humíllame donde soy soberbio. Todo para equilibrio santo. Hoy elijo obediencia pequeña antes que discursos grandes sin vida. Te alabo, Jehová, porque tu misericordia es nueva y tu fidelidad me sostiene al amanecer. Decreto que el enemigo no escribe el guión final de mi familia, tú sí. Te confieso, Señor, necesito de ti más de lo que suelo admitir en voz alta. Declaro otra vez que tu palabra no vuelve vacía y que este día caminaré en obediencia. Te doy gracias por lo invisible, ángeles de guarda, convicción, consuelo secreto. Que este día traiga oportunidad de servir a alguien que tú pongas en mi camino. Perdona donde fui duro, ablanda mi corazón para amar como tú amas. Confieso que sin ti nada prospera de verdad. Contigo lo ordinario puede ser santo. Pido discernimiento para distinguir tu voz de la prisa y del miedo. Sostengo en fe lo que aún no veo, porque tú eres fiel hasta el fin. Pido sabiduría para hablar poco y decir lo que edifique. Proverbios 10:19. Declaro que mi identidad está en Cristo, no en el rendimiento de ayer. Creo que obrarás lo imposible cuando yo obedezca lo pequeño que me pides. Presento de nuevo mi trabajo como altar honesto, donde tú seas glorificado. Elijo perdonar de nuevo, no por sentimiento, sino por obediencia a tu mandato. Que mi casa sea lugar de alabanza, no de murmuración disfrazada. Creo que ordenas mis pasos, aun cuando el mapa humano no cuadre todavía. Profetizo descanso profundo cuando llegue la noche, sin culpa que robe el sueño. Presento de nuevo mis miedos. Prefiero honestidad contigo que fe fingida. Cubro con sangre de Cristo mis pensamientos y las puertas de mi casa en este día. Agradezco el aliento, la vista, las manos, mayordomía que no daré por sentada. Gracias, porque tu bondad no se agota cuando mis fuerzas sí se agotan. Que mi lengua sea puente de bendición y no eco de queja hoy. Sigo creyendo en restauración que no niega justicia ni glorifica el abuso. Enséñame a caminar despacio contigo, aun cuando el mundo exija prisa. Suelto la prisa que roba paz. Elijo escuchar antes que reaccionar. Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella. Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales. Renuevo mi alianza de gratitud. Primero tus promesas, después mis planes. Que el Espíritu guíe mis decisiones prácticas. Horarios, palabras, prioridades. Cubro con tu paz el primer pensamiento del día. No dejaré que el enemigo lo robe. En fe profetizo que lo que pedí en tu nombre encontrará respuesta en el tiempo justo. Fortaléceme donde soy débil, humíllame donde soy soberbio, todo para equilibrio santo. Hoy elijo obediencia pequeña antes que discursos grandes sin vida. Te alabo, Jehová, porque tu misericordia es nueva y tu fidelidad me sostiene al amanecer. Decreto que el enemigo no escribe el guión final de mi familia. Tú sí. Te confieso, Señor. Necesito de ti más de lo que suelo admitir en voz alta. Declaro otra vez que tu palabra no vuelve vacía y que este día caminaré en obediencia. Te doy gracias por lo invisible. Ángeles de guarda, convicción, consuelo secreto. Que este día traiga oportunidad de servir a alguien que tú pongas en mi camino. Perdona donde fui duro. Ablanda mi corazón para amar como tú amas. Confieso que sin ti nada prospera de verdad. Contigo lo ordinario puede ser santo. Pido discernimiento para distinguir tu voz de la prisa y del miedo.
Sostengo en fe lo que aún no veo, porque tú eres fiel hasta el fin. Pido sabiduría para hablar poco y decir lo que edifique. Proverbios 10:19. Declaro que mi identidad está en Cristo, no en el rendimiento de ayer. Creo que obrarás lo imposible cuando yo obedezca lo pequeño que me pides. Presento de nuevo mi trabajo como altar honesto donde tú seas glorificado. Elijo perdonar de nuevo, no por sentimiento, sino por obediencia a tu mandato. Que mi casa sea lugar de alabanza, no de murmuración disfrazada. Creo que ordenas mis pasos, aun cuando el mapa humano no cuadre todavía. Profetizo descanso profundo cuando llegue la noche, sin culpa que robe el sueño. Presento de nuevo mis miedos. Prefiero honestidad contigo que fe fingida. Cubro con sangre de Cristo mis pensamientos y las puertas de mi casa en este día. Agradezco el aliento, la vista, las manos, mayordomía que no daré por sentada. Gracias porque tu bondad no se agota cuando mis fuerzas sí se agotan. Que mi lengua sea puente de bendición y no eco de queja hoy. Sigo creyendo en restauración que no niega justicia ni glorifica el abuso. Enséñame a caminar despacio contigo, aun cuando el mundo exija prisa. Suelto la prisa que roba paz. Elijo escuchar antes que reaccionar. Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella. Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales. Renuevo mi alianza de gratitud, primero tus promesas, después mis planes. Que el Espíritu guíe mis decisiones prácticas, horarios, palabras, prioridades. Cubro con tu paz el primer pensamiento del día. No dejaré que el enemigo lo robe. En fe profetizo que lo que pedí en tu nombre encontrará respuesta en el tiempo justo. Fortaléceme donde soy débil, humíllame donde soy soberbio, todo para equilibrio santo. Hoy elijo obediencia pequeña antes que discursos grandes sin vida. Te alabo, Jehová, porque tu misericordia es nueva y tu fidelidad me sostiene al amanecer. Decreto que el enemigo no escribe el guión final de mi familia. Tú sí. Te confieso, Señor, necesito de ti más de lo que suelo admitir en voz alta. Declaro otra vez que tu palabra no vuelve vacía y que este día caminaré en obediencia. Te doy gracias por lo invisible. Ángeles de guarda, convicción, consuelo secreto, que este día traiga oportunidad de servir a alguien que tú pongas en mi camino. Perdona donde fui duro. Ablanda mi corazón para amar como tú amas. Confieso que sin ti nada prospera de verdad. Contigo lo ordinario puede ser santo. Pido discernimiento para distinguir tu voz de la prisa y del miedo. Sostengo en fe lo que aún no veo, porque tú eres fiel hasta el fin. Pido sabiduría para hablar poco y decir lo que edifique. Proverbios 10:19. Declaro que mi identidad está en Cristo, no en el rendimiento de ayer. Creo que obrarás lo imposible cuando yo obedezca lo pequeño que me pides. Presento de nuevo mi trabajo como altar honesto donde tú seas glorificado. Elijo perdonar de nuevo, no por sentimiento, sino por obediencia a tu mandato. Que mi casa sea lugar de alabanza, no de murmuración disfrazada. Creo que ordenas mis pasos aun cuando el mapa humano no cuadre todavía. Profetizo descanso profundo cuando llegue la noche, sin culpa que robe el sueño. Presento de nuevo mis miedos. Prefiero honestidad contigo que fe fingida. Cubro con sangre de Cristo mis pensamientos y las puertas de mi casa en este día. Agradezco el aliento, la vista, las manos, mayordomía que no daré por sentada. Gracias porque tu bondad no se agota cuando mis fuerzas sí se agotan. Que mi lengua sea puente de bendición y no eco de queja hoy. Sigo creyendo en restauración que no niega justicia ni glorifica el abuso. Enséñame a caminar despacio contigo, aun cuando el mundo exija prisa. Suelto la prisa que roba paz. Elijo escuchar antes que reaccionar. Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella.
Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales. Renuevo mi alianza de gratitud, primero tus promesas, después mis planes. Que el Espíritu guíe mis decisiones prácticas, horarios, palabras, prioridades. Cubro con tu paz el primer pensamiento del día. No dejaré que el enemigo lo robe. En fe profetizo que lo que pedí en tu nombre encontrará respuesta en el tiempo justo. Fortaléceme donde soy débil, humíllame donde soy soberbio, todo para equilibrio santo. Hoy elijo obediencia pequeña antes que discursos grandes sin vida. Te alabo, Jehová, porque tu misericordia es nueva y tu fidelidad me sostiene al amanecer. Decreto que el enemigo no escribe el guión final de mi familia. Tú sí. Te confieso, Señor. Necesito de ti más de lo que suelo admitir en voz alta. Declaro otra vez que tu palabra no vuelve vacía y que este día caminaré en obediencia. Te doy gracias por lo invisible. Ángeles de guarda, convicción, consuelo secreto, que este día traiga oportunidad de servir a alguien que tú pongas en mi camino. Perdona donde fui duro. Ablanda mi corazón para amar como tú amas. Confieso que sin ti nada prospera de verdad. Contigo lo ordinario puede ser santo. Pido discernimiento para distinguir tu voz de la prisa y del miedo. Sostengo en fe lo que aún no veo, porque tú eres fiel hasta el fin. Pido sabiduría para hablar poco y decir lo que edifique. Proverbios 10:19. Declaro que mi identidad está en Cristo, no en el rendimiento de ayer. Creo que obrarás lo imposible cuando yo obedezca lo pequeño que me pides. Presento de nuevo mi trabajo como altar honesto donde tú seas glorificado. Elijo perdonar de nuevo, no por sentimiento, sino por obediencia a tu mandato. Que mi casa sea lugar de alabanza, no de murmuración disfrazada. Creo que ordenas mis pasos, aun cuando el mapa humano no cuadre todavía. Profetizo descanso profundo cuando llegue la noche, sin culpa que robe el sueño. Presento de nuevo mis miedos. Prefiero honestidad contigo que fe fingida. Cubro con sangre de Cristo mis pensamientos y las puertas de mi casa en este día. Agradezco el aliento, la vista, las manos, mayordomía que no daré por sentada. Gracias porque tu bondad no se agota cuando mis fuerzas sí se agotan. Que mi lengua sea puente de bendición y no eco de queja hoy. Sigo creyendo en restauración que no niega justicia ni glorifica el abuso. Enséñame a caminar despacio contigo, aun cuando el mundo exija prisa. Suelto la prisa que roba paz. Elijo escuchar antes que reaccionar. Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella. Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales. Renuevo mi alianza de gratitud, primero tus promesas, después mis planes. Que el Espíritu guíe mis decisiones prácticas, horarios, palabras, prioridades. Cubro con tu paz el primer pensamiento del día. No dejaré que el enemigo lo robe. En fe profetizo que lo que pedí en tu nombre encontrará respuesta en el tiempo justo. Fortaléceme donde soy débil, humíllame donde soy soberbio, todo para equilibrio santo. Hoy elijo obediencia pequeña antes que discursos grandes sin vida. Te alabo, Jehová, porque tu misericordia es nueva y tu fidelidad me sostiene al amanecer. Decreto que el enemigo no escribe el guión final de mi familia. Tú sí. Te confieso, Señor. Necesito de ti más de lo que suelo admitir en voz alta. Declaro otra vez que tu palabra no vuelve vacía y que este día caminaré en obediencia. Te doy gracias por lo invisible. Ángeles de guarda, convicción, consuelo secreto, que este día traiga oportunidad de servir a alguien que tú pongas en mi camino. Perdona donde fui duro. Ablanda mi corazón para amar como tú amas. Confieso que sin ti nada prospera de verdad. Contigo lo ordinario puede ser santo. Pido discernimiento para distinguir tu voz de la prisa y del miedo. Sostengo en fe lo que aún no veo, porque tú eres fiel hasta el fin.
Pido sabiduría para hablar poco y decir lo que edifique. Proverbios 10:19. Declaro que mi identidad está en Cristo, no en el rendimiento de ayer. Creo que obrarás lo imposible cuando yo obedezca lo pequeño que me pides. Presento de nuevo mi trabajo como altar honesto donde tú seas glorificado. Elijo perdonar de nuevo, no por sentimiento, sino por obediencia a tu mandato. Que mi casa sea lugar de alabanza, no de murmuración disfrazada. Creo que ordenas mis pasos aun cuando el mapa humano no cuadre todavía. Profetizo descanso profundo cuando llegue la noche, sin culpa que robe el sueño. Presento de nuevo mis miedos. Prefiero honestidad contigo que fe fingida. Cubro con sangre de Cristo mis pensamientos y las puertas de mi casa en este día. Agradezco el aliento, la vista, las manos, mayordomía que no daré por sentada. Gracias porque tu bondad no se agota cuando mis fuerzas sí se agotan. Que mi lengua sea puente de bendición y no eco de queja hoy. Sigo creyendo en restauración que no niega justicia ni glorifica el abuso. Enséñame a caminar despacio contigo, aun cuando el mundo exija prisa. Suelto la prisa que roba paz. Elijo escuchar antes que reaccionar. Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella. Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales. Renuevo mi alianza de gratitud, primero tus promesas, después mis planes. Que el Espíritu guíe mis decisiones prácticas, horarios, palabras, prioridades. Cubro con tu paz el primer pensamiento del día. No dejaré que el enemigo lo robe. En fe profetizo que lo que pedí en tu nombre encontrará respuesta en el tiempo justo. Fortaléceme donde soy débil, humíllame donde soy soberbio, todo para equilibrio santo. Hoy elijo obediencia pequeña antes que discursos grandes sin vida. Te alabo, Jehová, porque tu misericordia es nueva y tu fidelidad me sostiene al amanecer. Decreto que el enemigo no escribe el guión final de mi familia. Tú sí. Te confieso, Señor. Necesito de ti más de lo que suelo admitir en voz alta. Declaro otra vez que tu palabra no vuelve vacía y que este día caminaré en obediencia. Te doy gracias por lo invisible. Ángeles de guarda, convicción, consuelo secreto, que este día traiga oportunidad de servir a alguien que tú pongas en mi camino. Perdona donde fui duro. Ablanda mi corazón para amar como tú amas. Confieso que sin ti nada prospera de verdad. Contigo lo ordinario puede ser santo. Pido discernimiento para distinguir tu voz de la prisa y del miedo. Sostengo en fe lo que aún no veo, porque tú eres fiel hasta el fin. Pido sabiduría para hablar poco y decir lo que edifique. Proverbios 10:19. Declaro que mi identidad está en Cristo, no en el rendimiento de ayer. Creo que obrarás lo imposible cuando yo obedezca lo pequeño que me pides. Presento de nuevo mi trabajo como altar honesto donde tú seas glorificado. Elijo perdonar de nuevo, no por sentimiento, sino por obediencia a tu mandato. Que mi casa sea lugar de alabanza, no de murmuración disfrazada. Creo que ordenas mis pasos aun cuando el mapa humano no cuadre todavía. Profetizo descanso profundo cuando llegue la noche, sin culpa que robe el sueño. Presento de nuevo mis miedos. Prefiero honestidad contigo que fe fingida. Cubro con sangre de Cristo mis pensamientos y las puertas de mi casa en este día. Agradezco el aliento, la vista, las manos, mayordomía que no daré por sentada. Gracias porque tu bondad no se agota cuando mis fuerzas sí se agotan. Que mi lengua sea puente de bendición y no eco de queja hoy. Sigo creyendo en restauración que no niega justicia ni glorifica el abuso. Enséñame a caminar despacio contigo, aun cuando el mundo exija prisa. Suelto la prisa que roba paz. Elijo escuchar antes que reaccionar. Intercedo otra vez por quienes aman la verdad y pagan costo por ella. Declaro que tus promesas son sí y amén en Cristo, no tal vez ni condicionales.
Renuevo mi alianza de gratitud, primero tus promesas, después mis planes. Que el Espíritu guíe mis decisiones prácticas, horarios, palabras, prioridades. Cubro con tu paz el primer pensamiento del día. No dejaré que el enemigo lo robe. En fe profetizo que lo que pedí en tu nombre encontrará respuesta en el tiempo justo. Fortaléceme donde soy débil, humíllame donde soy soberbio, todo para equilibrio santo. Hoy elijo obediencia pequeña antes que discursos grandes sin vida. Te alabo, Jehová, porque tu misericordia es nueva y tu fidelidad me sostiene al amanecer. Decreto que el enemigo no escribe el guión final de mi familia. Tú sí. Te confieso, Señor, necesito de ti más de lo que suelo admitir en voz alta. Declaro otra vez que tu palabra no vuelve vacía y que este día caminaré en obediencia. Te doy gracias por lo invisible. Ángeles de guarda, convicción, consuelo secreto, que este día traiga oportunidad de servir a alguien que tú pongas en mi camino. Perdona donde fui duro. Ablanda mi corazón para amar como tú amas. Confieso que sin ti nada prospera de verdad. Contigo lo ordinario puede ser santo. Pido discernimiento para distinguir tu voz de la prisa y del miedo. Sostengo en fe lo que aún no veo, porque tú eres fiel hasta el fin. Finalmente, Padre amado, me rindo, dejo mi día en tus manos. Todo lo pedido en fe, lo recibo en fe. Gracias porque escuchas. En el nombre de Jesús, amén, amén, amén. Hermano, hermana, si oraste con fe sincera, algo bueno está en marcha. Te desafío a 7 días de encuentro matutino o madrugada intencional. En cada día, unos minutos más de silencio contigo antes del ruido. Comparte este video, deja tu testimonio en comentarios con la palabra hoy si sellas esta hora con Dios. Que el Señor te bendiga en el nombre de Jesús. Camina este día en la certeza de que quien pone primero al Padre reordena todo lo demás.